abwerere pa mpando moja anakhala uja ndi cholinga chokuti alankhule ndi atolankhani ndiye ndipemphe kuti pamene akupanga msonkhano wa atolankhani amene timayimba tidikire kaye ndi cholinga chokuti amvetsetsane bwinobwino tikhoza kukhala pasi zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umuntu FM. Ndikufuna nditamvetsetsa kunena zoti mfundo ngati zimenezi sikoyamba kuzimva ndithu ena analonjezapo kunena zoti tikazalowa mboma tizapanga zakuti ndipo tizathetsa umbava ndi zina zoterozo, koma mwina pakupita pa nthawi takhala tikuona zinthu zosiyana. Iniyo ngati mmodzi mwa amene muonetsa chidwi ku pa nkhani ya utsogoleri muzaonetsetsa bwanji kuti zimene mufotokozazi mwazikwaniritsa zenizeni zikomo. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Funso langa likukhudza mbali imene munafotokozera kuti mukuona kuti Mulungu akutumani kuti muzaphule Amalawi pa mavuto amene akumana nawo. Kodi Amalawi akukhulupireni bwanji kuti ndinudi wotumidwa ndi Mulungu? President, dzina langa ndine Cyrus Pili. Funso langa ndiloti kodi Amalawi akutengereni inuyo serious? Ndikufunsa chifukwa chonena kuti mmene mwabwerera sizidaoneke bwinobwino kunena kuti muli ndi anthu okutsatirani. Ndikufunsa za anthu okutsatirani chifukwa chonena kuti utsogoleri umakhala ndi mbiri. Mudatsogolerapo kwina kwake kapena kunkoyamba. Amalawi akukhulupireni motani kuti mukhoza kukhala ndi mtsogoleri wa dziko lino? Zikomo kwambiri. President Mvula, dzina langa ndine Patrick Njawala. Kukusatirani pa page yanu tsamba la mchezo makamaka la Facebook maoneka kuti muli ndi chidwi kwambiri kuzatsogolera dziko lino, ndipo mmachita identify ndi ma revolutionary amaiko ena ngati achina Che Guevara ndi Fidel Castro ndi ena. Kupatula intention imene muli nayo, anzathu ma revolutionary amene mmaoneka kuti inu mmawakonda amakhala ndi movement ndi kukhala ndi ma structure kuti cholinga chawocho amatha kuchigulisa kwa anthu aja owasatirawo kuti tizipanga chonchi ndi chifukwa chake mwina ma revolution amapezeka kuti atheka. Inuyo kuti cholinga chanu chosintha zinthu kundale kuchuma komanso kachitidwe ka zinthu kuti ino zitheke, organized movement imene muli nayo kapena ichokera kuti? Zikomo kwambiri. Ndipange respond ma questions abwino amene mwafunsawa. Question yamba ndi achiwiri zikufanana napo siusiyana kwenikweni. Ngati mmakumbukira bwinobwino mu chaka cha 2020 ndinaonetsa chidwi chofuna kuima nawo pa utsogoleri wa president. Kotero ndinapanga withdraw chifukwa chonena kuti sindinakhutitsidwe ndi meki imene alipo nthawi imeneyo. Popanga withdraw ndinapanga endorse achakwera kuna kuti tamvana mfundo zina za social revolution azipanga include poyendesa dziko. Atawina anapezeka kuti anayamba ndi long foot, adakanika zimene analonjeza Malawi, komanso zina zimene tidagwirizana ndi mfundo zimene tinawauza kuna kuti atatapange Malawi akuzopita patsogolo, adakanika sadapange. As such, ngati mmakumbukira bwinobwino, I was the first nditaona kuna kuti Malawi kulibe opposition, DPP inafa, UDF inafa, boma la tonse kapena la MCP likungolamula opanda olitsutsa ndidayambisa zionetsero. I think it is on record, you know that. Ngakhale kuti ndinawapanga endorse, I was the first kwapanga criticize. Nditapangisa zionetsero zimene zija adanditana kuti andipatse ntchito mboma kuti Amalawi atsimikize kuti I'm serious and ndikufuna ndisinthe Malawi, ndinakana ntchito. You can cross check with them. Panthawi panga kuti pangisa zionetsero munaona anthu amayitanidwa ku State House opanga zionetsero. I think it's on record.
You never see any picture where Phuzilomvula is there because ndinakana anthu amakala ndalama ku State House akapanga zionetsero ena amangopanga phokoso akamaphokoso kena kauzabwera amalawi anthu wafera. You never see Phuzilomvula on those pictures. I'm standing by principles. Ndipo ndinaonetsa kuti sina munthu ajera ndipo ndimanena mobwereza kuti ndikhoza kukondwera makagaitsa mchigawo changa kuposa kuendera plado imene boma landipatsa chifukwa chonena kuti akufuna ndikhazike chete. Revolution ikubwera ku Malawi, mufune musafune revolution ikubwera. Ndiyankhe funso lonoti la structures kapena kunena kuti simunabwere ndi anthu ndikuti tubweretsa ndale zosintha. Anthu amene amabwera ajatu anagulidwa anatengedwa pa malole. Ine fetukuna kuti sitikutenga munthu ya munthu kadafuna kuvotera ativotere mokufuna kwake, munthu kadafuna kubwera abwere mokufuna kwake. Amalawi tu ayamba kupenya, akumva, akutha kuona chabwino ndi choyipa. Ndi zitsiru zokha zimene sizingathe kudziwa chabwino ndi choyipa. Ndi zitsiru zokha zimene zingakavotere mu zaka zino kuvotera munthu ifoti ndi religion ya kwawo, kuvotera ifoti wapatsa ndalama. I can challenge you. Kumene makasayinitsa nomination papers. Anthu ambiri amakana kusayina mapepala anga chifukwa ndimakana kuwapatsa chiphuphu. Amafuna kuti apatse ndalama andisayinire. Ndinawuza kuti I would rather musandisayinire. I would rather ndisayime pa chisankho. Kumene I cannot destroy my integrity, my dignity, because ndikulowa ndale chifukwa chani kwenikweni. Mwina mufunse funso limene lolo. This is the only way I can pay back to Malawians. I was raised by a single mother. Timasowa zinthu zambiri. Ndikuphunzira kubwera secondary school, fees zimasowa. Ku school kumene kuja nditapita, ataona luntha ndikulimbikira kwanga, anandola ndinaphunzira osalipira. I need to pay Malawians for that. Nditasankhidwa kupita ku polytechnic. Ndinakakumana ndi bazari imene patenga malonda ma 25,000. Ndinaphunziranso ku university ngakhale ndalibe kuthekera. Ana pakali panopa ku university akukana kuphunzira chifukwa ino kuti system inasintha. They need a savior to put back that system. I am that savior. Mafunso enu. All right. A revolution can be overtaken and mwina kuyamba kuocha dziko lawo. So inuyo muli ndi intention komano structures zenizeni zonena kuti zimene mukufuna zino kukhala ndi plani kuti tikachoka apa tipita apa zikuoneka ngati kuti palibe. Okay. This is a deliberate move. All political parties in Malawi and all organizations are captured. I can tell you, tsiumene nakatenga mapepala ntapeleka 10 million. Anthu anaona nambala pa paper limene lijalo. Ena namba mandimbira phone even pati wasiku mandimemfa ndalama yandiwo. Ena manduza ndithu titaonekedwa zovuta. So in Malawi, people support someone because akufuna kena kake. Ndale zimene zozikuona kuti tizithetse. I am the person who is bringing an end to that. I would rather anthu asandivotere koma ndisagule yayi. Therefore, there is no need to form structures imene ikhala kuna kuti anthu akukhangata kuti tsatira koma akufuna cholowa. Munthu wanzeru akhala kumvetsera mfundo zimene tikhale tikutchakula anthu fe. Ndipo akhala kusankha choonadi ndi chabodza. Ndipo aona kuna kuti amene angathandize Malawi ndi ndani. That is a structure on its own. Thank you. President ine ndine Wanda Msisi kuchokera ku Times Group. Kupanga kafukufuku inu munakhala msilikali munachita kusiya mwatenga a running mate anu so asilikali opuma warrant officer class 1 komanso tafufuza kuti anthu amene asonkha ndalama 10 million ndi asilikali opuma amene amasonkha kuti inu mupereke 10 million. Muli ndi chidwi china chilichonse mwina kunkhani za usilikali particularly asilikali opuma akukutumani china chake kapena choti muyankhule ku mtundu wa Malawi zomwe kwambiri. Wina anafunsa hapo ndisanake funso wina anafunsa kuna kuti munapanga chani chimene chonse za usogoleri. Asilero ndamene ndikugwira nawo ntchito.
utsogoleri wanga akudziwa ndipo anaona kuna kuti mene malamulira kwameko ku MTF, I think if I can replicate the same on national level, Malawi will develop. That is why I want to manage so mwambiri. Ndine Robert Shema kuchokera ku Radio Maria Malawi. A president chisankho chikubwerachi pali mkoke wa anthu 7 million ndipo opambana afunika adzapeze 50+. Kodi inuyo mwadzithemba kuti nokha chigwa chimenechi mudutsa nanga manifesto anu mukhazikitse liti nanga akhala otani kuti anthu akukhulupireni zikomo? Ndine Franklin Mtambalika from Zodiac. Magamba za 31 trillion kuti was stolen from Malawi. I just wanted to find out from you kuti njira yokha imene mungabwezera Malawi ndiyo kuti mukhale mtsogoleri wa dziko and not an activist as you have always been before. Thank you. Can you rephrase the question, please? Njira imene mungaonetsetse kuti 31 trillion imene mukuti was stolen from Malawi ndiyo kuti basi mukhale mtsogoleri wa dziko, palibenso maminzi ena kuti you can represent or you can help Malawians get this money back. I think kumalawi kwathu kuno kumene kulili pakali panopa njira yodalirika imene ingathandize it's through iweyo kukhala policy maker. I think itaonako ma member of parliament ena akabwino parliament kuja akupanga ndithu ma checks and balance, akulankhula kuyimirira Malawi koma sizimaphula kanthu kena kalikonse. Komanso ineyo mwini wakene ndinayeserapo kukhala activist kupita pansewu kumenyera ufulu anthu kuna kuti mwina Malawi abwera bwino sana sinthe yayi. Komanso ndinanena momveka bwino kuna kuti chifandire ndi chidwi ndi dziko la Malawi ndinalembera kalata United Nation which is on record kunena kuti atithandize kupanga trace ndalama zimene atsogoleri athu akale anaba azibisa kuma banki akunja. United Nation anandiyankha kuti they cannot act based request yokera kwa individual. Ngati ndikufuna kuti apange act I should lobby the government. So ndinanena kale kuna kuti government ikapange lobelo ndimene likubalo maona inu kula fetereza kupuchala, maona ndithu kula ku pharmacy, maona ndithu kunokima kuja kungolowa atu miyezi yambirira kunomika kuola kale ambafuna pasana ziphuphu. So do you think I can lobby with those people? I cannot. Then I need to stand to become the president. It is up to the Malawians to see light from darkness, to see what they can support, to say enough is enough. Tavala dzina la umphawi kwa zaka zambiri munthu wabwera kuti atithandize timupase vote kapena tisapase vote. It's up to you Malawians. If you don't want to vote for me, I've got what I do. I'll go back and do whatever I do. But this is the sacrifice that I'm offering myself to the country of Malawi. This is what I can pay Malawians for what they did for me. Ndani nakale kuna kuti naphunzira kubwera so social fees. We could not even afford the fees. Koma naphunzira. I'm an educated person. Napita polytechnic naphunzira. Without kulipira timatenga ngolema 5,000 amene tinabweza tamaliza ka school. Napita kumale armed forces college wana kandiphunzitsa kukhala killing machine pa misonkho yanu ya Malawi. How can I pay back to you? Ndayesera njira zondi kuthandizeni ngati msilikali kutetezani koma Malawi sana sinthe. Ndayesera ngati activist Malawi sana sinthe. Let now I try to become the policy maker. I make those nice policies and good policies that can see Malawi change. Thank you. Asilikali opuma asonkha ndalama zimene zizi ataona mene nawalamulira ku MTF atakhutitsidwa ndi mmene ndimagwirira nawo ntchito. Alipo ena ndoti akugwira ntchito masanga pange satenga nawo active in politics koma anthu okhutitsidwa ndi mmene akugwirira ntchito. Ife tiyenda tokha pakano sitikuyenda sondo ina liyese chifukwa zipani zina zonsezi anthu ambiri andalewa ndi amene akulezera katangale. Mutati muoneni anthu kumatengedwa pa magalimoto otosera osopasira 50,000 bribing their voters. We are saying no. Komanso mutati muone zipani zimene zizi kuti zipange kampeni pomwe jemanira chobwera ndi anthu ija imafuna ndalama. Ndalama zimene zamakatenga kwa amwenye ama business kapena kwa anthu ama business nkwale onjeza kuti tikazawa mboma tisapeza kuti tikupasana ma business. Azisaja anthu ajamakhala kuti ali captured. Akalo mboma muja atitufa thani ndi katangale akapeza kuti anawapasa ndalama sata ndamene wakulira tu matisheti anawapasa ndalama kokulira magalimoto opangira kampeni aja amakanika kumanga. Inu munaona sata ku UK ali ndi mlandu kumale kuno munthu alibe mlandu koma ku UK kumlandu akumuzenga mlandu ona kuti anayipitsa ku Malawi koma kuno palibe kumuzenga mlandu ina liyese. Munthu amene ankafuna kutenga nkhani imeneyo Martha Chizumo was victimized. Yes.
I can say the main motivating factor is to make Malawi a better place to live in, to pay back Malawians who helped me, because there is no any other means and ways of paying them back other than be a good leader and offer them a better Malawi. That's my motivation. Thank you. Mafunso ngatali watu mabwiradi. Yeah, apatu ndiye pa mapeto pa mmene zayera kuno ku BICC ndithu amene amapereka zikalata zawo kuti ayimenawo ngati mtsogoleri wa dziko. Tinoti mwina amene anaonetsa chidwi amene waphunzira mvula apereka ndithu zikalata zawo. Tinaona make chair akuunikira zikalata zimenezi ndikunena kuti yayi ndithu zikalata zimenezi zavomerezeka, inu ndithu mukhoza kupitirira ndithu ndi ganizo lanu loti muyimire ngati mtsogoleri wa dziko. Posachedwa apa amenewa ndithu akandidate amenewa akhale akubwera ndipo tikhale tikucheza nawo kuti timvenso mbali yawo kuti kodi iwowa cholinga chawo kwenikweni ndi chani, komanso ngati angatenge mpando pa 16 pano akufuna apangire chana Malawi. Mwina kungonenapo ziwiri zitatu zomwe ndinatolapo mmene amacheza ndi Atolankhani. Iwowa akuoneka kuti cholinga chawo ndithu akufuna kulimbikitsa kuti pasakhale katangale. Anena kuti Malawi ndithu takhala tikuvutika kwa nthawi yayitali chifukwa cha katangale, kukhala tikuvutika chifukwa cha atsogoleri amene mwina amapanga zozikomera okha, koma iwo anena kuti akufuna ndithu alimbikitse kuti katangale athe, Malawi adzikhala ndithu moyo wabwino, moyo osangalala. Muchithunzimo mukati muone ena amenewo ndi ena wamasapota amene ndithu anali mu chipinda chimenechi kusangalala ndithu, amene ali pambuyo pa mvula ndi amene akutuluka wa ena mwamasapota awo ndi amenewa. Ngati mukumvera pa wireless ndithu kungofotokoza kuti iyayi mvulawa apereka zikalata zawo ndipo komishoni yavomereza kuti amenewa atha ndithu kupikisana nawo pa chisankho chimene tafotokozera. Akamabwera tikhale tikuyankhula nawo kuti timvenso mfundo zawo bwinobwino. Ndimagwira ntchito ndi mzanga Wanda Msisya amene anali mkatimu. Wanda, ndi zinthu zikulu ziti zomwe watolapo tinaona munayi pa press briefing pamene paja ndi akandidatewa, mwina mfundo zawo ngodya zawo zitipati? Iwo akunena kuti kwambiri chimene akufuna kubwezera kwa Malawi chifukwa chokuti adakula ndi amayi okha. Ndi amanena kuti I think amasowa zinthu moyo mwawo, koma adachita maphunziro awo adasankhidwa apita kubwayira kumene chifukwa chakuti even ngakhale fizi mavuta komano kubwayira adaphunzira mwaulere. Ndakunenanso kuti kuchoka pamenepo adapezeka adasankhidwa ku skulu ya ukachenjede ya polytechnic imene timati mubasi padakali pano kumene kosati adaphunzira mwaulere. Kena akatachoka pamenepo adali msilikali iwowa. Kuchoka kumene koko I think pamene akunena kuti akuona ngati kuti akhoza kubweza ku mtundu wa Malawi pa mwayi umene akumana nawo powatumikira kuti akhale president dziko muno. Amadandaula mwina ndi ma policies ena amene mwina boma limakhala nawo kuti akuona ngati pakhoza kukhala ma policies abwino, mwina akayendesedwe ka ndalama komanso mwina zinthu zina ndi zina amene zikupangidwa. Komanso iwo akunena kuti ndi munthu mmodzi kuti even kuti asayinise kalata zawo padavuta chifukwa makana kupereka ndalama because ati samaona chifukwa choti aperekere chiphuphu kuti munthu asayine pepala lawo. So ndi munthu amene akuyima kuti afuna mwina kumapanga zinthu zosiyana mwina ndi imene timaonera padakali panopa, zofoka zimene zilipo. Aperekapo zitsanzo zina zokuti mwina munthu amene amafuna amayi chizuma amene ankafuna kuthana ndi katangale anapangidwa victimized, yankhulamo so mkatimo. So anayankha mafunso koma kumangirira zonse I think ena afusa kuti mukhoza kubwera nokha ndakunena kuti iwowo kunoko kana amene manena muja kuti kubweresa munthu palole nzachani. Akubwesa ndale zosiyana kuti sizofunika kuti mpaka na kumakhanga tukatenga anthu kubwera yayi. Iwo akukhulupirira kuti mfundo zawozo ndi zimene zipangise Malawi kuti atani
kuti akonde ndikuwapasa voti kuti pa 7 8 9 I mean 17 18 19 umapita ukuku tikhoza kukhala ndi president Aphunziro Mvula. Chabwino anafotokozapo za the first 100 days in office kuti ndipange quote anena kuti anthu amene amabandira mazava mbebe ananena choncho. Mwina zina zomuona mva pa 100 days yawa khota ali mu office ndizotani zoti zipindulire Amalawi ngati mfundo za. I think nkhani yayikulu ndi imene yoyo akuyang'ana kwambiri mwina amene chuma cha dziko chimaonongedwera ukatangale kusapanga so I think akubwera ndi discipline mwina amakhala ya asilikali yachisilikali kuti kufuna kubweresa dongosolo mwambo pamalo so I'm not surprised kuti even running mate yawo ndi msilikali wopuma akuti warrant officer class 1 you know iwo wasindi kuzowa kuti kodi rank yawo adafika yotani koma kumeneko atasiya atenga asilikali zawo komanso tili ndi umboni okwanira kuti 10 million imene apereka kumene kuku asonkha ndi asilikali opuma amene amasonkhirana pang'ono ndikuona ngati kuti iwowa ali ndi interest so kuti mwina anzathu azachitetezo atamapanga ndi kuti azachitetezo opuma wakutha kuona kuti msilikali zathu imwina akutimva mmene tikuyankhulira mwina atakhala kuti wafika pena pake mwina atha kuyankhula nkhawa zathu ngati ali ndi nkhawa asilikali amenewo. Approach ya makandidatiwa kwa Malawi izikhala approach yotani pali zinthu zambiri zomwe zikutivuta Malawi ife koma timamva ambiri mfundo zo zimakhala zimodzimodzi zomwezo mwina atalowa pati kuti Malawi nkuta koma ife mwina titavotera amenewo mavuto athu ndi ambiri bule so sindikukhulupirira kuti munthu akhoza kuyankha mavuto onsewo mwina munthu umangotengapo kuti ineyo mbali yanga imene ndifuna ndigwirisepo kwambiri ndi iyi kwinako yesi tizapanga chifukwa chokuti mavuto ngati amankhwala amenewo ndende angonagona kaya mavuto kuti kumaphunziro tikhoza pangako bwanji kaya kuti tikhoza panga bwanji so I think munthu umangotengapo mwina me too kuti ineyo ndi ngati awawa ndi kuti akusimikizikapo kuti boma liziyenda bwino musamakhale zachibwana zokuba ndalama zosakaza zinthu zimene zimamveka maboma osiyanasiyana iwo asangapepa koma izi sizikutanthauza kuti kumina kumaphunziro sangasuzumileko kaya kuza agriculture sangasuzumileko kaya ndi madera ina kaya ndi chitukuko misewu zotani ndi kuti konseko kumayina kuti kuunikidwe komano munthu umakhala mwina ndi nsanamira zako so iwo nsanamira zawo ndi discipline mwina ya fiscal mene timapangira za nkhani za zachumazi mwina ndi zakatangale ndi zina zotero. Chabwino mwina sokungopanga kauniuni kuti khenga tabwerera kumbuyo pang'ono tione makandidate onse amene anabwera kuno so far how can you analyze them? Pa kumabwera makandidate ena ukumatha kuona kuti awawadi akhoza kukhaladi Amalawi akhoza kusankhapo mwina mwa awawa koma paliso ena amene akumabwerabe kuzangofuna kuti mwina ayambe ujeni ulendo wawo you know because ulendo wina uliwonse umayamba ndi step imodzi so make sure akumayamikira ati poonesa kulimba mtima ena afe mwina tikungolankhula apa sitingachite kukayima pamene pajapa because zimafunika kulimba mtima munthu kuti uyimike mkono wako kuti Amalawi ine ndikhoza kukutsogolerani ngati mtsogoleri so taona osakanikirana ndikukhulupirira kuti pomafika lachitatu mmodzi mwa anthu amene tikuwaona papawa atsogolera Malawi kuchokera pa 16 pa umapita ukoko so alipo mixture pa 22 pa tufunapo mmodzi so mmodziyo apezeka papezeka ena ndithu angobwera operekeza anzawo mmene zimakhalira ndithu pali ena iyayi akuyankhula za mphamvu akuonekanso kuti akonzeka bwinobwino zonse tikuziona kuyankhula mwina kwa abwana aja nkati kalikonse tikaona yes zikoma kwambiri wanda ndaonaponso nzanga taonga sabola pano amene ndithu anali reporter wathu amathamangathamanga pomwe tikudikirira ndithu kuti akandidate athu ati yankhule nawo pano taonga unali reporter wathu tatifotokozera mene waonera amvula ukuwaona motani za lero zikusiyana bwanji ndi zadziro ndi zadzana. Choyambirira ndene kuti paja blessings most of the times we are interested in issues of body language, the confidence, whatever. Kukamba za Aphunziro Mvula akuoneka kuti kumbali imeneyoyo kungowapanga rate munthu wamvetsera amene akuyankhulira akuoneka ngati kuti anakonzekera bwino kumbali imeneyo. Mbali yativuta kwambiri ndi nkhani ya kupeza ndale ndi nkhani ya numbers kuti kodi angakwaniritse makamaka kuti afike polamulira dziko lino kupezeka kuti mwina manambala ndi amene angakhale ndithu alibe. I think that's the other side of democracy kunena kuti democracy so imazavutako painepo facho kuti imakhala ngati the majority rule anthu amene asonkhana ambiri ndi amene amayenera kulamulira komano kuti anthu ambiri are they the best ndifunso lina limene tingati kumayankha kuti
are they the best? Facho kuti pali mwina ulamuliro wina kuti should we be ruled by the majority or by the best? If it's the best ndota akupanga fall off because alibe anthu. Mere zilili pakadai pano malamulo sana sinthe ndiofunikabe ndithu the majority. Mwina titamuuza nzathu khumbo kaliwo kuti atitengere kwa vice president akhala ngati kuti atuluka anthu amene watatisakirako mwina a candidate zikomo kwambiri. A candidate ndithu atati mwina atisakireko a candidate tione kuti mwina tiyambe ndikukhulupirira kuti pompano pompano ndithu ndikukhulupirira kuti akachoka pamenepo akhala kubwera komabe nzathu khumbo kaliwo akhoza kungoonetsetsa kuti a candidate athuwa ndithu abwere chapafupi kuti tithe kuyankhula nawo timvenso mfundo zawo taongo mafotokoza. Ni mafotokoza onena kuti awawa akuoneka ngati mene anafotokozera kuti ndaphunzira kwakuti ndapanga chakuti agwirapo ntchito ku Malawi Defense Force akuoneka kuti ali ndi passion ndithu. Passion yokhayo ali nayo aphunzira ovula amene asakwadziwa bwino anakhalapo amapanga ndithu izi za human rights activist apanga zina zingapo ndithu kuyenerako ali nako koma nkhani ndiyo kuti can he mobilize the right numbers. Mafotokozaso mwina tisanabwere pano ndimacheza ndiyena kunena kuti izi zomati mwina tizigwisa ntchito manambala kwambiri mwina zizitivutabe ngati dziko chifukwa chokuti tizisankha anthu ongochuka. Anthu otchuka komano mwina pena wake alibe ndithu chenicheni chote ayankhule makamaka kwa anthu mfundo. Ndiye pakampeni tikamapita pali anthu ena amafuna atamva kwambiri mfundo. Ndikuona anzanga wanda akuitana running mate awina blessings dayesa kucheza nawo timve kuti running mate atiuze zotani. Zikomo kwambiri amene wanda running mate pemphe makamaka aphunziro mvula takulandirani pano pa times running mate muli bwanji? Tili bwino kaniwo madam. Tili bwino choyamba mwina dzina lijanso kuti Malawi akumbukire bwino kuti running mate wa dzina lija ndi ndani? Ineyo ndine Cedric Dren Kwanda. Running mate chomwe chakulimbitsani mtima kuti munene kuti ife pa 16 September pano tikufuna titumikire Malawi atati Malawiwa akupatsani vote muwatumikira motani Malawi? Ifetu Malawi amene watera tumikira mafunikira chifukwa na kuti atituma chifukwa cha mavuto amene ali kumozeko. Kumozeko kuti kuli mavuto anjala sizi kupezeka kukwera kwa zinthu zakwera kwambiri anthu sakutha kugula zinthu chifukwa cha kayendesedwe ka ziko. Fotokozeraniso tatikumbutsani kuti mmanena kuti in the first 100 days akakhala kuti Malawi akusankhani pa 16 September pano mukuyembekezera kuti muwapangire chani mwina zomwe amanenanso a candidate mkatimu tango akumbutsana Malawi kuti the first 100 days in office mati Malawi muwapangire zotani mufuna muthetse chani? Ife tufuna kuthesa njala poyambirira nthawi yolima yandikira kale anthu akufuna fetereza sakupezeka ndiye ife tikangolowa boma choyambirira ndikupeza fetereza yo ndipo akhala pa mtengo ochipa. Ndalama zaziche zilipo. Ndalama zogula fetereza zilipo kale muli nazo? Nazo kale ku Malawi kuno ndalama zilipo. Ndalama zimene ndi zimene tingotenga kumapasa anthu kumaitana anthu kumapasa ndalama zimene ziteka zimene zijazo kupaka subsidize fetereza anthu akhoza kugula fetereza pa mtengo ochipira kwa Malawi ndi kusangalala. Kunkhani ya zawo moyoku maganizo anu ndotani? Pakali panopo tizachepesa nduna mbomamu tikachepesa nduna mbomamu ndalama zimene zimaononga ma ministers tizitenga zimenezo kupereka ku chipatala kuti tigule mankhwala kuti azithandiza mu chipatala. Kumapeto kwenikweni running mate anthu akukhulupirireni motani akuvotereni inu chifukwa chani pa 16 pano? Ifetu ativotere chifukwa chona kuti ndife asilikali tathandiza ziko li mavuto tikuwaziwa tilibe chinyengo ndiye chifukwa chamukuona kuti pano sitabwere ndi anthu chifukwa tikufuna kungopanga zinthu zimwe chilungamo osamopseza munthu ndimene atikhulupirira anthu. Zikomo kwambiri running. Zikomo kwambiri ndimuyitane zanga taonga sabola kuti nayenso acheze ndi candidate amene wanditu mvula amene tikuona kuti asala pang'ono kubwera mwina asanapite nkuthekaso kuti muna uli ndi mawu ndi running mate taonga sabola. Mwina funso langa ndionena kuti tikupita ku chisankho ndikupita ngati ku nkhondo. Ndi nkhondo yolimbana ya ma ideas awa kupereka zawo mulimba. Ife tutilimba chifukwa nankhala ili nkhondo ife si tikupita ku nkhondo kwamba tikukapereka uthenga umene anthu akufuna kuti titani tiathandize uthenga umene tikupita nawo kumene koko ndi wanjala tilimbana ndi njala yokuti ithende kuti anthu alime kulima kofunika fetereza ndiye ife timenya nkhondo yoti anthu chaka chino agule fetereza ochipa takhozeka kwambiri.
kumaboma onse mukafika ndi kampeni chifukwa choti ikufunikatu makobiri. Ifetu kampeni tipanga munatipasa makalata kuti sainise Malawi yese ino tapanga sitingalephera kubwerera kumene koko. Anatipasa makalata pa Monday 4 days itakwanisa kuyenda Malawi yese ino ndipo lero tili pano. Inu mukulimbira pati? Ifetu tikulimbira to Malawi atipasa mphamvu kuti pitani anyamata pa ground mene mapita kunkhondo kuja singakuvuteni kupanga pa ground ndi zimene tikupanga pakati pano ndithu wangu. Tinamva akandidate anu akamba za 31 trillion kwaja kuti inachoka mdziko muno anthu ena inu mwayiona kuti 31 trillion ndalama zambiri. Malawi tu akuziwa sikuti ndife tokha ndalama zakhazi kubedwa munjira zosiyana-siyana ndipo ndalama zijazi kuchoka Malawi muno akukabisa kunja ndetafufuza ndalama zozilipo ndi analemba kalata ananena kuti sitimapereka information imene ikwa munthu wamba pokhapokha aboma alembe ndi boma ndimene likupanga sangalembe kalata ndi tikunena kuti voterani munthu uyu tilemba kalata ndalama zibwerera kukagwira ntchito yake ndalama za kumakanjira zinabwera kalekale sizikuoneka ananena kale a president anthu anayikira umboni kwa pakali pano godu makanjira mukapeza kuti kulibe sunayambe pang'ono ndiponso mvula yasa pang'ono mabridge onse ndi ochoka anthu akumakanjira ndiolira kwambiri komanso chitetezo cha mphepete mwa Mozambique ndi Malawi anthu akumozika akubwera kulanda anthu kumenya anthu kuchecha chimanga boma la Malawi sili kuchitapo kanthu ngati ife asilikali zimene zozo tikuziona koma siti machita kanthu chifukwa kuti timalamulidwa ndiye tasankha asilikali kuti alamule tithane ndi chitetezo cha Malawi muno Malawi asangalale. Mukazasankhidwa kuti ndinu vice president wa dziko Malawi ayembekezere zotani kuchokera kwa inu ngati munthu? Malawi tuyembekezera bwino chifukwa ifeyo mene nanena kuti ndife katangale free chofuna chathu ndikuthandiza anyamata kuti apite pasogolo ife mbali yathu mene mukundionera ine tachitapo koma ana wati kuaphinja amaliza zintchito sakupeza ena kusowa kolowera ena kuti apeze kanthu kamene ka umoyo wawo siku sizikupezeka ndiye ngati munthu wankulu ndithandiza kwambiri. Tinaneka kale kuti nkhani ya multi-party democracy ndi nkhani ya kuti anthu amene achuluka m'manambala ndi amene amawina. Nkhani ikafika ku chisankho azikawerengera voti imodzi kenako amene asonkha mavoti ambiriwo ndi amene amati awina. Inuyo Malawi okwana 50% plus 1 mwapeza? Ifetu tilibe chipani anthu athu ndi amene ali kuzipaniko musayembekeze kuti anthu ano ali kuti zipani zonse MCP UDF chani chifukwa chena kuti afuna fundo anthu tupo kavota pakafuna munthu oti achose kumalawi kuno ndiye tikangonera kuti mwakuti ayi wina ali yese amene wava fundo zathu azativotera ndipo tiwinadi. Mukutanthauza kuti anthu amene ali kuzipani zinazo ndi anu? Ndi athu kumene chifukwa ndi Malawi. Anthu amene akuvala zimakaka zipani zinazo ndi anu? Ndi salu imene changovala kwa mutima mwawo afuna change ndi change yakuziwa kuti chichokera kwa ife pakali pano anthu ali kalikirikiri afuna kungodya ndalama sicholinga chawo kuti apite kumene kuchako anthu afuna kuti kodi utha kwa kampeni ku anthu alowera kuti ndi anthu afuna kuchenja kumeneko ndiye ife tilipo kuti tipange zimenezo. Atakupezani aphunziro mvula nkukuwuzani kuti mukhale wachiwiri wawo ngati running mate munamva bwanji? Inetu andizizimusi chifukwa ndiuza kumene mawa uno timangokhozekera kuti tikuperekeza zathu komano sindikudandaula chifukwa mavutowo akuyambira nkhalamba kuzafika pasi kaya Atolankhani ukafika Atolankhani akhala kuvutika munjira zambirimbiri angovula zido angokhapidwa koma bomba lilipopo lingoyang'ana ndene munthu wankulu ndimaziona zimenezo ndiye amanena kuti mkulu ndi mdambo mozimira moto ndabwera pano kuzazimisa moto. Inu mama leo mabwera kuti mukangoperekeza anzanu akapenga nomination kenako munjira mafuna iwo aonamo chani mwa iwo? Aonamo kuti muli mmene mumofundo timanena kuti munthu wankulu ziziwa kuti vula yakale sitivalira mbewu vula imene yavumba lero ndimene timazalira mbewu ukayembekeza kuti popeza kuti mbuyo munali zipani ndeti zivotera zimene zozo tikuchedwa pakali pano tikuna za phunziro vula tiyeni waphunziro vula kuti titati tipindule. Ya running mate tikuthokozeni ndikuonanso apa presidential candidate aphunziro vula afika pompano. Congratulations. Zomo kwambiri. Mwati mfundo zanu zikulu zikuyimira pati? Mfundo zathu zikulu ndizoti tikufuna tikule Malawi
pakali panopa Malawi ali mu debt trap ali ndi ngongole pakali panopa tikuti boma la Malawi likatolera msonkho 100 kwa chene yonse umathira kubweza ngongole tikulipira anthu antchito boma lumatsala ndi 20 kwa chayokha imene sangapange chitukuko china chilichonse as such they keep on borrowing kuma ndikuti sakuthetsa mavuto amene ali mdziko munomo atsogoleri athu angosamutsira ku next generation so we say mtsogoleri abwere to break this cycle tiyambe a new beginning so tuna kuti first 100 days we will recover ndalama zimene atsogoleri athu chokera pa mtsogoleri woyamba kamuzupanda kufika pa chakwera tibera 3 trillion imene ili start ku ma foreign bank accounts ndimene zikabwera kuti zafika kumene kunoko tiningokula 16 trillion tibweza ngokoti kandi 15 trillion surplus tiyamba zitukuko patoka in so doing mutati muone katundu wathu ndokuyena mtengo ifuna kuti boma limakweza msonkho kwambiri kuti lipeze ndalama zokwezera ngongole zichi mudzayang'ana Malawi okay lima tikanena kuti boma limabwereka ndalama kuna kuti lipange ntchito zina zake ziwiri zitatu zimene likukanika kuti likwanitse ndi msonkho azisachi momwe moti athetse mavuto amangosamutsira mavuto cha ku next generation so ife tikapanga likava 31 trillion ija takhala ndi 15 trillion ija ndi kuti tili ndi ndalama zopangira chitukuko komanso ndi kuti mene tili ndalama zoyoyo ndikuti tasiya kubweza ngongole tichepetsa ma corporate tax tichepetsa misonkho at the same time increasing the tax base ndi kuti msonkho ukachepa makampani apeza popumira katundu atsika mtengo Amalawi akani kugula sugar aja ayamba kumwati anasibeko kuchiringa ananthowa kunsanje uko tinene kuti anyagondwe kunzuzu kwakanika kumwati aja mwati ife noti sugar atsika mtengo ife kampani irovo ija taichepetsera msonkho yatsitsa sugar ife tuna kuti ndalama zozilimo Malawi munomo ndimene mabwereza kuti Malawi ali ngati munda wachonde munda wa madzi okwanira koma amene mulimi wake mwinopo mundayo ndi mulesi ndi wakachaso munthu unakhala uli ndi munda wabwino ngati uli mulesi kapena wakachaso sungapindule ayi so mchallenging Malawi kuna kuti nthawi yakwana we create wealth azipereka Malawi agwire ntchito they should be hard workers they should follow the good policies that I'm going to put in front for them I'm just a policy maker as a leader I expect them to implement the policies to move Malawi ahead ena amafunsa kuti a presidential candidate avala bwino suti yawo yabwino koma sanapisire oloso tayi sana mmakhala busy revolutionary letu ndi munthu amene amataya nthawi kuphika ma ideas amene angathandize dziko sataya nthawi ndi fashion tinapanga kale tili ana tili masukulu moja ma university pano ndi nthawi yona kuti tipange ifeyo chinthu chona kuti ndondomeko zabwino zoti Malawi apite patsogolo so I spend most of my time reading books cooking ideas which can kwachotsa Malawi mu poverty trap imene ali nayo yes so no need for fashion kumapeto kweni tinaona amene mayankha mafunso pena mnasaba ngono kumakhesa nsozi kumakhanga kuti iyayi muli ndi ululu wina wake wankati mu bufotokoza mbiri yanu mwina zimene zikuthandauzaje izi ndizoona zake ndimati ndikaona Malawi imene akuvutikira ndimamva chisoni kwambiri ndikaona atsogoleri amene analonjeza kuti athandiza Malawi akukanika kuwathandiza Malawi aja ndimamva chisoni ndikuna magezema ndikhudza ndene ndikuzipereka kuna kuti Malawi aja alira mokwanira nthawi yakwana tipukute misozi yawo Malawi itu anamizidwa kwambiri ndi anthu osiyana inu si winaso amene wina mubwera kuzanamiza Malawi amene ine sindinabwere kudzanamiza Malawiwa umboni ulipo asikalopo amene ndagwira nawo ntchito ndi amene akundithandiza ataona utsogoleri wanga amene ndimalamulira ndili ku MDF aonanso kuti tichatilamule Malawi ali patsogolo komanso tu mutati muone ine nali mmodzi mwa anthu amene tinapangisa zionetsero zozudza boma la chakwera likulakwitsa anthu onse ma activists anayitanidwa ku state house kupasidwa ndalama ine anapasidwa zintchito ine simukapeza picture nero semene napita ku state house kulokanda ndalama tinakana I was offered a job ngati deputy minister anapaka uninyengera kuti ndikhale director mboma muntakana nanso ndikhale deputy minister ndinakana anandipakaso offer ndalama kuna kuti ndikhale chete anakuza kuti mukhale deputy minister yes kuma ndinakana ndana amene kubomako yes so nditaona kuna kuti iwo akulephera kulamulira dziko la Malawi akulisakusa dziko la Malawi so ine ndikati ndi join inde kuti I'm betraying my conscience I'm betraying Malawi amene akuvutika Malawi amene akuva ululu ndi umphawi umene uli dziko muno phunziro mvula tikuthokozeni kwambiri ndipo tikufunira zabwino zonse pamene mupita ku kampeni futso mwina komaliza kwenikweni maboma atu alipo ambiri woti mukuyenera kukafika ndi kampeni yanu mufika konseko ndalama muli nazo ifetu tanena kuti tikufuna tipange break system ya ndale yolakwika ku Malawi kuno yomakatenga ndalama kwa amwenye anthu amabizinesi kuti tipangire kampeni tigule nsalu tigawe ma t-shirt tigule magalimoto oyendera pa kampeni mcholo walo izo tikazalola mboma tapasa business ndi chiyambi cha Katangale ife tinotu tifatane ndi Katangale ndesi tukatenga ndalama kwa anthu amabizinesi abizinesi anatipeza kuti atipase ndalama takanira tikuopa kukhala captured zingati zimene
sina kaso ndichidiro ndafuso mufopeka ndrama zikali fasi ndifuna kuzida ndrama azo yayi chifukwa chino mutati muone pakali panopa andale amene akuti tamulia pakali panopa anakatenga ndrama kwa sata alisa anonolisata anononga chuma cha dziko la Malawi kunali milandu yake ya corruption imene pakali pano akumuzenga ku UK sana kwera ku UK umana kwera ku Malawi ku UK akumuzenga mlandu kuno umene atadera ndrama anakwera kuno palibe kumuzenga mlandu chifukwa chani amene akuti tamulia pakali panopawa atsogolera panopawa ali captured ndi satayo chifukwa anatenga ndrama zake so ife tunaona kuti no Amalawi asembekezere kampeni tizilankhula ndino Atolankhani zili kwa ino Malawi Atolankhani ngati kuti dziko limu kulikonda komoti pasaya time pafupi kuti zilankhula Malawi adzimva fundo zathu mene tingakonzere za malimidwe tingakonzere za trade ndaponso mwandikumbutsa tikufundo za malimidwe tikunena kuti pakali panopa ifeyo mukatisankha kulowa mboma amala alimi musimba lokoma pakali panopa sikukhala so peasant farming ija AI tikubweretsa ndithu organized mega farm osati zabodza zochitika panopa zokuti azingobera kontra magawana foja kumagawana ndalama ndi fertilizer akasidi kuchipani yayi ife tunena kuti pakali panopa tipanga organize minda ing'ono ija ikhala yanu besira ndidwa AI koma minda yoyandikana tipanga organize ikhale one collective farm ndekuti iniyo aliminu tipanga register mundo mchangati company ku company mecha ino alimi mwasonkha mundo amene ujawo ngati ikuite yanu nditipeza investor amene abweretseno farm implement farm equipment seed ndi fertilizer koma ine futi mwasonkha ku company manager munda wanu uja tikulemba ntchito pa munda paja muzilandira ndalama yokaja ku nyumba mwezi ukatha komanso tikati takolola mbewu zija tagulitsa tapeza ma profit muzilandira naso pano ma dividends ngati niyo shareholder wa pa company mene pajapo ndoti chiyambi cha rural transformation tikunena kuti midzi ikhala center of economic transformation yayi independent candidate Phunziro Mvula tikufuneni zabwino zonse pamene mukupitirira makamaka ku campaign pamene tikupita pa ulendo opita ku September 16 amene wotu ndi independent candidate Phunziro Mvula amene apereka zikalata zawo kusonyeza chidwi chawo makamaka chofuna kudzayima nawo pa chisankho cha president pa zisankho za pa September 16 zomwe ndithu zayandikira kuchokera so apo ndiye kuti kwa mmawa kuno takhala ngati tapyedwa koma tibwereso chigawo cha masana chifukwa chokuti masana ndiye kuti ma candidate ena atatu amene atayambe kupereka zikalata zawo lero mkati momwemo chimene tingakupempheni choti mukhale pomwepo ndi kutsatira bwino lomwe zochitika pano pa Times mawa uno ndinali ndi anzanga amene timaongolera zonse kuti tseke bwino panali Blessings Mpinganjira Wanda Msisya Henry Chulu komanso tu akuluakulu ena kufikira nthawi ya 1:30 masana ndikuti mwakoma nonse pitirizani kuonera ndi kumvera zotsatira pa wireless ya Times.